hari kwigenekerezo rya 2026 kwezi kwa 10 umwaka wa 2023 niho uru rusengero wasenyugwa n'umuyaga. Umushikiranganji wa mbere wa Reta y'u Burundi n'umunyamabanga mukuru w'umugambo Cndd-Fdd yarifatanije ku munsi w'isabato n'abizera bo mw'ishengero rya adventiste ry'umusi w'indwi rya Karurama ryo muri misiyoni ya Buganda mu ntara ya Cibitoke. Hari kwigenekerezo rya 17 Ruhuhuma 2024 mu gikorane cyo guhimbaza Imana no gushigikira inyubako y'iryo shengero rya Karurama ryasambuwe n'imvura. Mw'ijambo ry'iwe Umushikiranganji wa mbere wa Reta y'u Burundi Ndirakobuca Gervais yarakengurukiye Imana mushobora vyose kukungene iriko ifasha mu gutora inyishu y'amatati yahora mu bizera bo mw'ishengero rya adventiste, yabasavye gusengera indongozi z'igihugu zose, yongera abasaba kugamburukira abaganza. Ejo bundi bitari bimeze gutya mu rushengero kw'abizera, kuko hari ibihe twaciyemwo, hari ibihuhusi twaciyemwo, ariko no munsi ndabashimira ndabakengurukira mpereye ku burongozi bwa iniyo ko ishengero mu gihugu cyose gitekanye. Ku izina rya Leta y'u Burundi no ku izina ryanje nyene ndabakeza kuri iyo ntambwe mugezeko. Ndanabasaba kubandanya mubagararira amahoro n'umutekano, mubandanya mukora ibikorwa vy'iterambere, mubandanya kandi mwisabira, musabira ingo zacu, mwongera kandi musabira n'abaganza. Niko mu bitabo vyeranda handitse. Harya uwikoreye ihanga ry'u Burundi agategereza kuritunganiriza byose cyo kimwe muri Leta mvyeyi, Leta nkoza atamwana n'ikinono, si vyoroshe ko tuguma turi abantu. Nta wundi wo kubishikana kuri izo nzego atari Imana yo yatoranije abo bantu ikavuga iti nimuje imbere y'iri hanga ry'u Burundi, murizane mu nyonga zanje murinshikirize. Mubandanye rero mwibuka usabira inzego z'igihugu, muhereye kuri nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye, abamufasha bose gushika kuri nyecumi, gushika mu rugo, kuko na nyene urugo nawe nyene ni waserukira nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi mu rugiwe. Umushikiranganji wa mbere yaboneyeho kubibutsa ko kugira igihugu gishike kuri yambona kazoza aho Uburundi azoba ari igihugu cifashe mu mwaka w'ibihumbi 2040, Uburundi buteye imbere mu mwaka w'ibihumbi 2060, abizera bose bategerezwa guterera mu kubaka ingoro z'Imana zijanye n'ibihe. Turiko tugenda tugana bwa Burundi bwifashe bw'ibihumbi 2040 kandi buteye imbere mu 2060. Ubwo Burundi teza kubushikako naho dushimira Imana, naho hameze neza, naho hifashe kandi naho nyine hateye imbere. Tuje muri iyo ntumbero rero ya Leta, ariko kandi ko mu ngoro y'Imana niho twubakira imitima yacu. Iyi mitima yacu yubatse ikubakwa neza, imiryango itera imbere, ingo zigatera imbere, amakomine agatera imbere, intara zigatera imbere, n'igihugu kigatera imbere. Ituze rikaboneka mu gihugu cyose, muri bene Burundi ituze rikaboneka mu bwoko bw'Imana. Kubera ko abizera bo muri iryo shengero ry'ikarurama basanzwe bari kububaka ingoro y'Imana yabomowe n'umuyaga mu mwaka uheze, Umushikiranganji wa mbere yaciye aterera imiliyoni 5 z'amafaranga y'amarundi, yongera ashikiriza imiliyoni 10 yarungikanywe n'umushingamateka Ntakarutimana Aloise batazira wa Kenya asanzwe avuka mu ntara ya Cibitoke. Kuri ubwo rero kwizina ryanje n'umuryango wanje mvangaha nterereye amafaranga imiliyoni 5 y'amafaranga y'amarundi.
ariko kandi ibikorwa by'Imana ni byiza. Ari wabimenye yuko uno munsi nza kuza muri iki gikorwa nkuko urongoye niyo y'u Burundi yavuze ati no muri division narabivuze ko iki gikorwa cyo kirabera ngaha, ati baca abantu manindamitse wo kuramutsa umunyabanga mukuru umugambwe Cndd-Fdd. Ni byiza. Ari wundi nawe yumvise yuko nzoba ndi ngaha uno munsi, nawe acanugikana kuri iki gikorwa amafaranga ngana ni miliyoni 10. N'imvukire ya komine Buganda Munyamitanga n'umushinga amateka bita wa Kenya. Murumva yuko rero nkancava ngaha ntanze imiliyoni 15 niyo babona mpagurutse muhumuraca azayatore kugira igikorwa cy'Imana ejo kibandanye. Imana mushobora byose ibandanye ihezagira ibikorwa byacu kandi itwungira ubumwe mpwemu yera aguma tugendera mu gihugu cyacu kugira dushike kuri iryo hangiro ry'igihugu cyifashe n'igihugu giteye imbere mu 2060. Murakoze. Nayo umunyamabanga mukuru w'umugambo Cndd-Fdd nyeniteka Reveriyano Ndikuriyo mu ntumbero yo gukengurukira Imana kuvyo yamuhaye akaba yaterereye imifuko y'isima 419 n'amabati 500. Nyeniteka Reveriyano Ndikuriyo yashikirije kandi abizera b'ikarurama imifuko 250 y'isima ifise agaciro k'imiliyoni 10 z'amafaranga y'amarundi yarungikanywe n'umugambo Cndd-Fdd urongoye igihugu kandi akaba ari nawe asanzwe awurongoye. Turi kukivi nk'umugambwe Cndd-Fdd. Nagomba ubwa mbere dushime igikorwa harimwo imifuko 250 y'isima. Kone nabajedeho nti aho ko muri kuri izine nangahe yarabimbwiye imiliyoni 10 kugira umugure imifuko 250 y'isima. Rero je ndo umukozi mweko muri wakishengero ry'Imana, nico gituma nari nabwiye Deo mu gitondo ejo aje gutora imifuko 100 ubwa mbere ayizane kwa mbere batangure, kuko nta kurindira mu zutangure ejo imifuko 100 ututangura iheze agumazana ijya mifuko 100 nzo yibaha yose. Hari imifuko 419 nabonye banditse ndaba yanditse, hari ahantu handitse 410 nangahe ningahe iraba hejuru imifuko 400 laba haruguru hejuru imifuko 419 nayibonye iyo izova imakamba. Murazi yuko muye muri ishami sivyo none mu Cibitoke ni ishami rishashaye gusharika ryubaha imizi twe turumuzi tuwarungikira biciye mu giti ajya mu giti. Rero 419 muyihabwe mugabo zobaha ku matrashi then ejo 100 iheze ututora 100 iheze 100 hama 19. Tupanga karere hakuna kulala. Alega biraryoshe ishengero risubiye hamwe abantu bose baryoherwa. Eka twari twajegeye urumva riri hamwe ikindi ndabemereye ko nanye ndafise ama contact je ndabita contact nizi tutotongura imigambi tutagira amahera. Je nawe kibuga ntansigura ubugiha nabura matari navuga cyasumba kijya mugabo sivyo none kubera rero ari ma contact je nzobagira contact muronka amabata 500 ya BG28. Mwubake gusa amabati muzo telefoni wanje. Amabati ico ndacemeye ko nanjye sinoroshe muri contact.
yaboneyeho kubahanura yongera abasaba gusenga cyane kugira ngo Imana igume ibafasha gusubiza hamwe. Ikindi yabasavye no gukora cyane kuko ngo Imana iyezagira ibikorwa vy'amaboko yacu. Indirimbo zose mwavuze ati kora ntibwira udakoze sinzi ngo nturuhuke murume mubiki mugana sanze nzogaruka umunsi umwe. Hari indirimbo zitwara abantu ku kivi. Ntimugire ngo nibisanzwe gushira abantu ku kivi, kuko hari abantu bibaza ngo bazosenga ngo Imana igarukana mana. Nta mana zogaruka ku isi. Senga ihezagire ibikorwa by'amaboko yawe. Kora.